Keria kiama ya Jubilee ase kaunti ya Nyamira nigo bona sobwa mobayeso kire na kugendera ko mwakire koko mokonyi bu muraibu kiama kyo Dr. Fred Matiang'i ase bono basabiro mugusiko gendera gwesokya na kubwata chikura herigo chia ko mwakira ekura asobo chori bore bosio bago kwana himya Nyamira bakoragwa na Dr. Jane Komenda, Alice Chae, Isaac Katebe, Kennedy Masongo negati abande nigo bono bagendera ire gusabegesa kukyo mugusi wechamo na kumusira Dr. Fred Matiang'i asobo chori bone bu mwaka bwechirubere 25 na ibere nabo nigo baruro gosira uso basabire ogosiro kwa barwandira bebirogo byo bochorio boke bikagere kwene kiwase county yo ya Nyamira mono buna ogwaka ngambia mono buna Dr. Fred Matiang'i na etwekerogo kyobo deputy party leader ase party yeto ya Jubilee abangina na kimogo teba bona no komo nene mono na kitogo chigukwanira nga tiga abantu baito bakole egentu gekurukunga voter registration erego chigoto botokonya erinde eri Fred gago chigoto nekero kekekyo go president 2027 onyole na litora mokonye totachieti ko register ndugo cha komokonya na ende gatugukwanira amangana yobomo bwo gusi abantu bamintu ganko batebinga gakamuranje obwato mwabo obwato koboko mira ase gusiengima inyamira chire nyansiongo ekerenyo amona nyamaija nande tuatebire ngana ki bono igani ko togo chikoboka mambia tokande tuakere abantu bali in the united opposition chikura lakini nande ekiama yeito kia Jubilee ekikere ngamo amone byama biribinde bire in the opposition ntogendrete kurigereria nga agekogera bo science rero botukimbororo dabo komanyanga ingoga kare omotingo mokongu ogochikwa we wanted the best to win ntori ko chikwanjere lionde nonyamba ri bakakare batanga Fred tachako bole libantu bande chikura yaya tiga the best candidate ya win ikona na kie kitwanjere tena ki nonya na abayiga baito bari in the united opposition korengana ne research yegendrete kokorwa gego chikuikara mo area nende ntokoranga na kitoko koranga ngo ya weneire erinda guchikure ekyo agakora ntubwatu mu bisatu tukurusige tiga atoe agakwara chikura bana chiko chigwakwa na kiro chiko chikwachire Fred Okengo Matiang'i chinguru askania yuno mugusi ese onsi chama una Jubilee nene sane bwata abantu 7.1 million members bago chakwa Fred Matiang'i koboko umugusi na intwe tigatukwe sokie tubwate chikura Elia kabiri tobuate voters card unabasai Elia gatatu we like unaba member ba Jubilee tobe amo toire Fred Matiang'i tobosoki kurugusiga agendesko achikoli chikura na omata yabono unandu chensi egendo twari gukwanira namangana grassroots engagements as the Gen Zs ndubwate movement ekorukteled army yene movement yeri ekorenda Matiang'i what has ordered us for now egento kergia tubwatire ndubwate chipa election and ndumata mangana IPC ebato tewe ase chiwodi chirichi chipa election chire bantu mbaranza ku register chikura igeto kanyete chipa election chiere to answer registration igo by the end of December we will be reading countrywide egento kende twari otebas the youths and the Gen Zs what we will start is the issue based campaigns chi campaign chaito ngakitogo chikochira do